Egento gioka ntagete ngotebie, emiaka buna father ateba nerenge ere, aye tata kunama kora egasi, egasi yaye gekororekana we will work with you, you win a second term. We have no issue. You know you are my friend. I criticize you but I don't hate you. There is a difference you know. I'm sure you know. Number two, egento ngoteba ombati nchwa. Gavana naye nokware, Steve naye nkware ngo? Ekere mwachiete Kakamega, Ruto agoteba ng'a airport eigwe, tari inche natenete nkamotebia tobase gokuna airport eyio, ngwakanete. Genda oikaranse. Karansa. Your Excellency noo kware. Bonsi pi, bonsi pi noo barenge. Onde taiyo otenenere atebi Ruto, tiga eairport eyio, inche bweka namotebeti Nyasaye ma. Onchoke tarenge oo ng'umbu gwachiete. Twaigwananire? Egento gia kabere, Steve, Steve ominto, gwakwanire korwa Nyamira, gwakwanire amang'ana, na oyonde okwanire former member. Aah Oimeke thank you my brother for talking about Kenya buna yabeire. Kenya teri buya, Kenya teri buya. Gavana onye Ruto gogakera motebi vitu kwa ground zimeharibika. Bono yabeire igo. Inche Mwanyagetinge, tiga bono totegererane iga, inche nkobasorora buna Sibu ateba, na Esi okenyuria okwanire, Baba bori motacheti amo mobe abana abamo, mwanchane, momanye kwaberana, mosikane, tonyore enyomba eyemo, tobe omogambi bw'ense eye, mokonyara. Embura.